Awan babaek! Awan! Awan! Adda! Awan! Adda! Nito, awan nga raw! Anay ko! Daytoy mat! Ops! Nasipaw ko tayo, ma'am. Nakarit ka, ah. Dirit-dirit ta, imam. Anay ko! Anay! Patamtimak! Di ka bastag pabasulatan ikisaan kong aramid. Naawatam? Di ka naglibak! Nabasa ka amin ang conversation nyo iti cellphone mo! Idarom kayo iti babaem! Sige, aramidom ti kayat mo. Saan nga umdas dayta nga ebidensya? Tiks lang dayta. Naimbag kumaano na aktuan da kami. Taiso, agdarom ka. Basta darumak! Aglablabas kan! Grabe ti pa nang paspasakit mo kanyak! Diyak ka bahala na, Jordan! Nudimon ka ba ilan? Sinaan na kon? Pumanaw kan? Tapno awanan ti problemam. Idarom ko di asawak, tatang. Ay, kastalatan ti aramid yung agasawa. Agdindin na rum kayaw. No saan ani Jordan ti mangidarumken ka? Sika ti mangidarumken kwa na. Tatang, Awan mo't nga ron napintas a pagbanagan ti panagdindin na rumyaw. Takanayon mo't latta ti panagapayaw anak kaw. sinaaklangan ti asawak, tatang. Ha? Nauma akon, nabanug ako na yun. Agsarita kayo pa'y anaimbag anak kaw. Uray kumano awan anak yaw. Saan kay abasta makapagsina? Taadda ni Vian nga anak yaw. Carol. Makam mo ditan, tatang. Basta sinaakon. Kat alaag ti anak mi. Jordan, anak. Anya di imbaga ni abalayan kanyak. Nagapa kayo man kanon kini Carol. Kat kaya't nakakanon asinaan di asawam. Baybayan nyo no kasta ti aramiden na. Tauray siya. Nabayagan akayat ko asinaan di manugang yo. Tanagalas ti ugali na. Pagsaritaan nyo, anasaya at tisaan nyo apagkinkin na awatan, anak ko. Kaasi di anak yo, nuagsina kayo. Maasi kayo kuma iti apo ko. Nagalasmot ngamin ti ugali ni Karon. Nailaw anak anang ikasar ken kwa na. Basol na no apay akanayon ti panagapami. Di mo kuma ipabasol amin iti asawam. Tadamot ka malim, anak ko. Agpada kayo nga adabidot na. Basta, manjak matan nanang. Nagpatinggan ti pasinsyak iti dayjay a babae. Saan kami nga agkatunusan? Saan nga asawa ti pangibilbilangak ken ni Carol? No diket kalaban, nanang. Anya? Ala, Vian, anak. Tulungan nak amang ikarga dito'y bag iti kawastawan. Diyak kaya't apanawan ni daddy, mami. Nagalas ti ugali ti amam. Isa panawan tan. Apay, di ka maasyan kanyak, anak ko. Kanayon nakakabilan ti amam. Di mo sabidungan ti panunot ni Vian, Carol. Nagalas at talaga ti aramid mo. Agpay sumatakab kabilan nak, sana ya. Agpada talaang. Tauray siya. Kabkabilan nakmat. Mami, daddy, saan kayo kumamanan nga agapa? Wen Vian, di ka madanagan. Ta saan kaminton nga agapa iti inam? Tagsina kamin. Ha? Saan na, daddy? Please, saan kayo kumanga agsina? Diyak kayat ti broken family. Di kayat ko complete family tayo kuma. Pasensya kan anak ko. Saan kami ngagkinaawatan iti inam? Saan ko nga ayatan? Nakarkaro payasan kan ngay ayatan. Agpagpakasi ak, mami. Daddy, saan kayo kumangagsina? Ikuyog ko ti anak ko, Jordan. Di ka bastag desisyon, Carol. Pagpilyan ta ti anak ta. Vian, sa nga pulon ti tawen mo, mangpili ka no asino kada kami iti inam ti sumurutam. Asino ti pilyam?
Siya kwin no ti inam. Agsao ka, Vian. Dua kayo sumurutak, Mami. Daddy. No siyak lamay sa. Yak kayat ko man ti makibiyang iti anyaman a desisyon yung nga agasawa. Ti apo ko ti pakaasyak. Kasta unay apa nagsangit na. Di na kayat ngagsina kayaw. Jordan, Carol. Tatang, Uray siya, maasyanak iti apo ko, anak ko. Apay, saan tayo ka din ang mapagsaritaan iti nasaya at daytaw? Amangan no maornos yu pa iti bagbagiyaw, anak ko. saan na mornos, nanang? Wananang, talaga sigura kastuyan ti wagas. Tapno agsardengan ti panagap-apa mi iti anak yu. Hay, kasanungay abalayan. Anya nga ron ngay, abalayan. Awan mabalinta. Di kay madanagan. Tano sumurot ti anak mikin ni Carol. Jak agliway amang Ted iti suporta ti anak ko. Ngam no siyak ti pelyen ni Vian. Masapul mo't amang Ted iti suporta ni Carol. Alaak ti anak ko. Jak itulok asika ti papanan na. Tama impluensyaan iti nagalas nga aramid mo. Agtal na ka. No agsasao ka. Kasla na hushustuan ka. Sika ati na alas ti aramid na. Ala, hustawn, di kay man agapan. Ala, aramidin yaw, ti kay kayat yaw. Tasaan da kami mutla dundunggan kini abalayan. Makipag nagtapay lang diti balay ni Lolong Vian, ha? Sana bale. Agi patakder tanto iti balay ta. Intun bumaknangak. Mami, ni Daddy ngay. Asino ngayon ti kadwa na iti balay? Makamumutan na iti biyag na. Sigurado, mangisangpet da iti sabaling asawa na. Ha? Amumutan ti kinababairo ti amam. Isa di mon panunutan, ha? Irwam mon ti bagim. Asaan mo nakadan na ti amam anak ko. Tanagsina kamin kan ni dadim. Kailiw ko ni daddy, mami. Agawit ako man ijay balay. Di kagdanag, tasarongkaran na kantumot lang ti amam ditoy. Tamasapol amang yag iti kwartang abastom, anak ko. Aga brodak tatang, da kayon ti pangital ka kinivian. Anya? Kahit amo ka din ti anak mo nga agabrod ka, Carol? Saan, tatang? Diyak kayat nga iba ka. Ta sigurado adinak palubusan. Idi pa'y lang amin adina kayat nga agabrodak. Kasta una apa nagsangit na idi. Diyak ngamin kayat na makita nga agsangit ti anak ko, tatang. Nasaysaya at mutlaeng no ibagam kenkwana, tapno amuna. Ibagak to into nag-flight akon. Basta di yu pa'y lasasawan ita. Asino diyan sangpet mo a babae ije balayo, Jordan? Ni Fatima dayjay nanang, ti kabarbaro amanugang yaw. Anya? Bayan yaw ta yam-amok to kada kayaw. Una yan. Kasinsina yu pa'y laki ni Carol. Ada-adagusan kasukat na. Anya nga raw, talaga akasta nanang. Nasingsingpet nga dayo ni Fatima, ngam ni Carol. Iso ti kayat ko akaden na, tanaragsakak kenkwana. Tatang, ag-flight akon iti mabiit. Ag-flight kan ngam, di mo pa'y imbaga iti anak mo, ti papanaw mo. Diyak nga rod kaya ta makita ti panagsangit ti anak ko, tatang. Iso ada kayon tun ti mangibagakan kwa na. Ibagam kit din, anak ko. Diyak ka ba ulan? Da kayon tun. Awagak tulangan iti cellphone, inton adda akon iti airport. Vian, apok,
kasaritam ni mamim dito'y cellphone. Ato'y Ha? Sa dino nga mindayan ni Mami, Lolo? Apay nga awan pa'y laang dito'y balay? Akwa, basta, kasaritam ni mamim, apok. Hello, Mami? Hello, anak ko? Di na ko magurguraan, Juan. No apay nga aramidak ti kastoy. No jak agunay, awan tinapinta sa masakbayan ta. Iso ang masapul amang gadak iti adayo. Ha? Ayan nyo ngamin, Mami. Agawit kayo kuman dito'y balay. Ta dito'y tayo nga agsasarita. Sa anak pa makaawid, anak. Basta agsingsingpet kawan. Di kag ligliday. Kandi kag sangsangit tapno sa anak nagdandanag iti papanak. Ha? Papanam ngay, Mami? Manggada ki jabalasiw taaw. Ada kita dito airport. Flight ko itang aldaw, anak ko. Anya? Sige. Tani, agsagana akon. Bye. I love you, anak. Hello, Mami? Please, saan ka kumaapo manaw? Di ka umadayo, Mami. Mami? Awanan. Apay ngay api manaw asana nagpakada ni Mami, Lolo. Apay ngay. Ala, di ka nagsangit, apok. Wan, patpatgan na ka ni mamim. Isungag trabaho para ken ka. Nagpay suwapat-pat ka, nak. Apay ngay alinibasan, nak. Apay ngay asana nagpakada. Di nakay kayat ni Mami, Lolo. Saan, apok? Lam na ka ni mamim. Swadi ka kuman agpasugnaw. Wan, Mami, agawid ka kuman. Mami! Nanang, ilako kung tibalay ko dito. Anya, apay ngay anak ko? Agawid kamin ijay probinsya da Fatima. Ijay kamin ngagnaad. Anya, kahit di mo ilako ti balayo sayang, igit ti kalsada dayjay. Basta ilako kon. Tati mapaglakwak. Ket pagpatakdermi iti balay mi kini Fatima ijay lugar da. Anya, kat kasanon ti anak mo, ikuyog mo. Saan akayat ni Fatima, nanang? Kan may isa. Amangan no saan matla palubusan ni Carol asumurot kanyak ti anak mi. Sana bale? Tapaw itak to iti kwartana. Anay ko. Simurubanan ti sakit ti sakak. Ti sikit ko. Marikatan akamag na. Ngem ikarigatak. Tain nakriingan ti apukok. Aldawan. Vian, apok, bumangon ka, taaldawan. Ada klasim ita, apok. Saan ka sumarek, Lolo? Ha? Apay? Maulawak. Kasla na bambanog ak unay. Kana sakit ti barukong ko no agangasak. Anya? Ne, awan mo't inararamin mo idi kalman, apok. Nagid-ida ka mo't laeng dito'y balay. Agkakapsutak, Lolo. Nasakit ti barukong ko. Anya? Ay, sos. Kasanunaytan nga'y. Umay ka nga ron manganan. Sapay diyak. Unay makapag naapok. Nagsakit manentisa kakensikit kau. Saan ka mabisin, Lolo? Pilitem timagan.
Uray basit laeng, tapno pumigsa ka. Jak mabisin lolo. Saan dak ko maapilitan amangan? Jak kayat. Hello tatang, kumusta kayon? Ada problema anak ko. Diviyan, saan amang mangan? Anya? Ni, apay ngay? Pilitan nyo Kaslaawanan gaganay gayan na. Di pa'y rumrumwaren dito'y balay. Ipacheck up yo tatang. Sapay simro ti sakit ti sikat ken sakak anak ko. Jak makapag na. Awagan nyo ni Jordan. Taisupay latimang kuyog iti anak mi. Ay na, awanan da Jordan ditoy. Nagawid dan ijay lugar ti babae na. Anya? Huh, talaga tinakdaran nan ti kadat babae na. Angam sana bale, no adda barong asawa na, adamat kanyakon. Ha? Anya ka din day ta sa asawam? Carol, Kinapudno na tatang, adan boyfriend ko, naamamok diti abroad. Kat amangan magdan na kamin iti mabiit. Ala, abalayan. Siya kon timang kuyog kinibiyan. Mapan kami iti doktor. agyaman ak abalayan. Jak ngamin kabailan ti magna. No pilitag. Ad-adamot asumakit ti sikat ken sakak. Ay, Saus. Limtigmat nga agpay sa ti dua asaka mon abalayan. Wen nga rod abalayan. Kanayon asumuruday to'y asakit kaw. Isu nga no sampay laamapan ipacheck up ti apo ko taa. Uray ta ada impaw et ti ina na kwarta. Wain abalayan. Lola, anya ka no ti sakit ko? Apok. Ala, anya ti sakit ko, kunak. Apay ngagsangit kayo matan. Ala, agawit tadwan. Ta ije balayong tadalulong ti pangibagaak, apo. Unayan ti kasasaad ti apo ko ta abalayan. Jak laim pagarup amadaan iti sakit ti puso. Wan nga rod, nakakaasim at ti apo ko ta abalayan. Nagdagsin ti barukong ko anak kaamo iti dayta. Kahit anyat ko na ti doktor ngay. Agagas ka no ni Bian abalayan. Kat ikararag tayo nga maagapan ti sakit na. Babaan ti agas. Wen dakil ti kaasi ti Diyos. Patya ka di na baybayan ti apo ko ta. Wan abalayan. Agtalak tayo kini Apo Diyos. Ta isulaang ti kabilgan a doktor. Winumangagas iti apo ko ta. Adamat kaya man sakit ko, lolo. Matayak ka din iti mabiit. Ay saan apok? Agbiag ka pa'y itinapaot Bumakit kan tupay met apok. At idog pa'y tibiyag mo. Lolo, Ala, bumangon ka. Tamangan ka. Wen, nagluto ak iti aros kaldaw. Nitib amano, ti insang pawkaw. Naimas dayjay. jakmangan, lolo. Mangan ka tapno pumigsa ka. Ken tapno makatumar ka iti agas mo. Wen, tapno maagasan ka. Damami kanda di tigagas ko, lolo. Ibagayo ka damami kanda di. Taagawit dan ditoy. Kayat ko idan makita kan maarakop.
Kaili kunda mami kan daddy, lolo. Apo, Sana bali tatang, umadanin ti flight ko. Agawid ako ni ti mabiit. nasayaat nga ron anak ka. Tapno maasikaso maanaimbag ti anak mo. Ape ang nagbanag ti nakasta ti anak ko. Nakakaasimot ni Vian, tatang. Ala, di ka unay agladingit. Taabangan no di mo maipamaysa ti agtrabaho. Basta agkararag tayo anak ko. Dakil ti kaasi ti Diyos. Patyan tayo apaimbagan na ni Vian. Sige nga rod, tatang. Kan amangan no kadwak ti boyfriend ko nga agawid, Sumurot ka no iti panagawid ko. Ay, talaga tinakderam ti kadat boyfriend mo? Awan dakas na, tatang. Tanawaya akmatan. Kan adamatan sa baling asawa ni Jordan. Siyak tulakit din. Aniyan, anak ko. Mabalin ka di, anak ko. Di mun ikuyog ti asawam iti panagawid mo. Ha? Taapay, tatang. Da kayo laeng ken ni Jordan ti kayat ni Vian a makita. Awanen ti sabali pay, anak ko. Ha? Pangaasim, ipagpagapumla ko man iti anak mo. Imbis a maragsakan ti anak yo a makakita kada kayo. Ang mga no agladingit laeng, no makita na nga addan sa bali nga asawa. Sumurutakken ka, Jordan. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Nawan agbantay. Sayang ti mapastrak, Fatima. Basta sumurutakken ka. No di mo kaya't asumurutak, di ka mapan itian ti anak mo. Imbagak matkin ka akasapulan nak ti anak ko. Masakit ni Vian. At masapol amapatgan ti kayat na. Kayat nakano amakita. Pau-pau itam mo't ida iti kwarta. Anya pa'y langay iti sapulan da. Sa balilat tamat ti presensyak bakit? Nabayag ngaminan adikam nagkitkita iti anak ko. Masakit ti anak ko. Kat kayat ko amakita ti kasasaad na. Sumurutak nga, Rod. Sige nga ron. Makaammo ka, Fatima. Nakaturog ti apuhok, barok. Bigla kimotong ni Vian, tatang. Wen, barok. Takasanaw. Nagbasit mo ti kankananan. Mabalin ka di aringan, tatang. Wen, tay pa'y met anakaturog. Vian, apok. Vian. Adda ni dadim, apok. Daddy? Vian, anak. Kumusta ka? Kailiw kayo unayan ka ni Mami, Daddy. Kailiw da kamutan, anak ko. Apag iso, kaduak ni mamim. Agpaiso? Ayan ni Mami. Daytoy man kaabay ko ni mamim a Fatima. Ti may kadwa a mamim. Taison ti asawak ita. Hello, Neneng. Kumusta kan? Sung batam ni mamim Mami ko nam ti asawak. Wen, taiso ti may kadwa nga inam. Lolo, uminumak man. Makaininumak. Sige, apok. Mabitlaeng tayalaan ka. Iba kayo ka ni Daddy. Tadyak kaya't makita di sa baling asawa na. Ni Mamik lang di kaya't ko makita. Iso lang di asawa ni Daddy. Iso na ti dadakkel ko.
Awanan ti dadto mapay. Da mami kan dati lang ti kayat ko makita lolo. Diyan kayat makita di ka barbaro nga asawa ni daddy. Ala, bayam, takasaritak ni Lulam, ta isuti mangibagakin ni Daden. Apo, Anak ko, panagkunak, makapadakes kinibiyan ti panangikuyog mo iti may kadwa nga asawam diti balay. Isu anasay-saya at siguro nung pagawideng pahilaan. Nanang, Sapay kumata maawatan nak, anak ko. Panunutam kumati anak mo. Amangan no kumaro ti sakit na. No adda pa kasairan tirik na. sige nanang. Aramidak tibilin nyo. Ni, apay nga pagawidan nak. Ada nangisit a planom? Gaputa sumangputan niya sigod nga asawam? Pagawidan nak matan, Jordan? Fatima, imbagak meten ti rason. Masapul ka di nga ulit-ulitak nga ibaga. Di mo man pagrason ti anak mo, Jordan? Ti kunamkit di, kaili mo ja ex mo. Kat iso a pagawidan nak. Tapno makasolo kayo. Maaramid yo ti kayat yo. Punasam day ta nga atap mo. Taawan kinapudno day ta. Si kaitan ti ay ayatak, Fatima. Tila ang anak ko ti pampanonotak. Iso apa nga asim. Makikooperit ka kumamat. Kaya't ko nga umimbag pa'y ti anak ko. Hay, Fatima, please. Maawatan ako ma. Sumagmamano lang nga aldaw ti panagnaid ko ditoy. Kun maysa, dito'y balay dananang ti pagturturugak. Sa anak nga umyan ijay balay da katugangak. hay. Sige, makamu ka. Di ka nga ron agpasugnod. Wan? Alawanan, ay ayatan ka. Iso sige, pilitak nga awatan ti sitwasyon, Jordan. Diyan kayat ang mga asawa kay ti sa bali, daddy. Ni mami lang ti asawam. Ha? Da kayo ti agasawa. Da kayo lang ti dadakkel ko. Kaslag kapsutak no makitak nga dan sa bali nga asawam. Ha? Kwa? Di ka madanagan. Tapinanawa ko ni Fatima. Nagawid din ijay lugar da. Nagsina kayon, daddy. Kwa? Uwan anak. Nagsina kami. Thank you, daddy. Bastag papigsa ka, wan. Agpaimbag ka. Kandi ka unay agladladingit. Tama ka padakas kan katikasta. Wan? Wan, daddy. Talaga pumigsa akon. No da kayo kan ni mami ti kaduak diti balay. Ayan ni Vian. Aday jay silid. Kalkalpas na nagdigos. Kat, kumusta ang anak ko? Kas jay lata Gambangan matan iti adaw. Sipod si mang putak ditoy. Ala, mapan kan iti ayan na. I love you, mami. Kailiw ka unayan ama arakop. Kasta akmat kan ka anak ko. Ay na, agpaimbag ka, wan. Agpapigsa ka. Wan, mami. Ammo ka pumigsa akon. Takadwa kayo manan ken ni daddy. Complete family tayo manan. Iso anak karagrag sa kakunay. Mami! agyaman nakta pinatgam tikid daw ko adi mo ikuyog ti kabarbaro nga asawam iti panagawid mo anak ko. Napatag ti anak ko kanyak tatang. Iso nga aramida ka amin nakabaulak. Tapno maparagsak kulaan.
iti kasta, agimbag adagusan. Agimbag batkit di ti apo ko. Basta makumpleto ka no ti imbaga ti doktor a panagagas na. Uwan tatang, ay na, masya na kiti anak ko. Kaslag kapsutak ang nakakita iti langana. Grabe, tikimuttungan na. Nagimas tilinutom asidaan, mami. Wen, taamo ka paboritom ti kasta aluto, anak ko. Sinigang abangus. Oh, adtoy pa iti sabaw anak ko. Agigop ka. Wen, daddy. Inapoy man pa, daddy. Wan, mabitla ang anak ko. Kumusta te apo ko ta abalayan? Dakkel ti nagbaliwan na balayan. Rimbawot amangan. Ken simmaranta. Ha? Ay kat, nasaya at abalayan. Ken amangan no sumreken iti pagadalan na inton umay alawas. Napintas adamag day ta abalayan. Wen abalayan. Ket patsek ati kaadda damami ken dadi na ti may sa arason. No apay asimmaranta ti apo ko ta. Talaga adakkel ti maitulong ti presensya dagiti dadakkel na abalayan. Ket pakaragsakak unay. Tapinat ganda ti kid daw ni Vian nga apo ko ta. Papa namanan ngay, daddy. Agawid ako na iti balay ni Lulam, anak. Saan kan nga agawit ijay, daddy? Anya? Saan amabalin Urayon nak ni Lulam. Ibagam adito'y ka na maturog, daddy. Anya? Please, dito'y kayon balay ni Lolo ang maturog. Ta dito'y matamat maturog ni Mami. Di mo't kunayo apis kayon kan ni Mami. Asaan kayon nga agap-apa? Ha? Kwa? Uwan anak. Dito'y kayo nga rodan ang maturog, ha? Alaan yun to amin ang abado yu ije balay ni Lola. Ta dito yan ti pagnaadan nyo, daddy. No, daa si miti anak mo, patgam ti kayat na. Dito yan ti pagturugam. Ang damat pagturugam dito'y. Sa anak a komportable dito eh. Apay, di mo kaya ta makita ti panagrup-rupak, kasta ka di? Tapnam mom, nakarkaro pa'y ajak kaya ta makita ta panagrup-rupam. Makasuya akit kitaan. Agtal na ka man? Kunamutlan asino kang agsasao? Kat, anyat kayat mo ita, kabilan na? Sige, padasam tabalsan ka. Di ko nam kabutang ka? Ha! Kabalan kabalsan ko nam sa. Nuapay mo't ngamin na nagamaam mo ta idi ah. Agbababawi ka na kiasawa kan ka idi. Nakarkaro pa'y kanyak. Naamukla kasta ti ugalim ide. Saan ka pinakasaram? Adayon na singsing puti nobyo kita ngam sika. Adayumot anasingsingpet ni Fatima angam sika. Ubing pay. Naasikaso. Nadungo kanyak. San akasken ka nga apera? Uray ah, tanatatarmot nga dayo tinobyo kita ngam sika. Huston crack! May kankan na eh. Sige ah, padasam ti mang kabil kanyak ta talaga balsan ka mo. Carol! Jordan! Husto daytan. Anya kay kaday. Anya man ti pagap-apaan yun aya. Ay na! Nataengan kayon. Kas kay laobing nga agap-apa. Adapay ket atiw yon atin ejer nga agap-apa. Day tamanugang yu ah. Ipilit na kati pumanawan. Kat saan lang arda palubusan ti anak nan. Diyay lakay kayat na tararamidan na. Sika ti mangirugrugi ti apa, Carol. Di mo ipabasol kanyak. Sika ah! Stone! Anya kay kaday. Ti ammo ti anak yo. Saan kayon nga agap-apa? Kasta pay la ti aramid yo. Naimbag tamidyo adayo dito itayan na. Sana magag ti panagsinsinong batiyaw. Hala, gusto na itan. In kay ket asikaswan jay anak yon.
Hello, Jordan. Kasano? Di kan agawid? Talaga adi mon mapanawan ti sigod nga asawam? Mawatan na kuma, Fatima. Di nak ngamin palubusan ti anak ko. Di mo man pagpambar ti anak mo? Amok na ornosyon ti amin iti asawam, kat nagsinublian kayon. Sana pudno dayta. Pudno! Kanayon na may tagtagainap ko dayta. Di nak ngamin pagpanunutan iti dakas. Basta agawid kan, Jordan. No di ka agawid, nasaysaya at langan nga agsinatan. Anya? Saan Di ka kadiag sa sauti kasta. Bayang, tagpakadak iti anak ko. Tapno makaawid ak. Jack amukin ka. Sige, bye. Awan ang dakit di itibain. Saan, Daddy? Di ka palubusan a pumanaw. Dito'y kayo laang. Tapno complete family tayo aka na yun. Agsubli akmat laang, anak. Duawin no talo nga aldaw ko la siguro ijay. Mapan ko la kitaan tinapanawak a negosyo mikin ni Nanam a Fatima. Sorry, Daddy ngamjak kayat. Anak, Agsakit ti parukong ko no saan kayo makita ka ni Mami. adamat ni Mamim, anak. Saan nakapanawan? Saan na kompleto ti aldaw ko no saan kayo makita, Daddy? Dito'y kayo kumalaang. Basta saan da ka pampanawan. Sumra ka ko ni Jay Skulinton bigat. Da kayo ti kayat ko amang itulod kanyak, Daddy. Kumusta ka ditan, honey? Mami? Oh, Vian, anak. Ada ka sa pulam? Kasarsaritak biit ni Daddy Magari. Kaya't mo akasarita? Honey, kasaritang biit ti anak ko, ha? Oh, ando ti cellphone, anak. Apay nging cancel mo ti awag ni Daddy Magari. Jack kayat day ti nga agbalin Daddy. May salaan ti amak. Ni Daddy Jordan laang, Mami. Please, Mami. Baybayan niyo ko man day di atao. No asino man day di alalaki. Ni kumala ang Daddy ti ipatigyo. Agpagpakaasi akada kayo. Sinaan yun day di atao. Ta sininaan mo ni Daddy ni Nana Fatima. Please, Mami. Sige. Jakon awagan day jay atao. Di nakpagsawa ni tikasta. Ta sikatin mo una ng loko kanyak, Jordan. Katapay, di mo maklon aya alalakiro ka. Wen! Aklonak! Ngam nakarkaro ka pa'y ngam siyak. Si kamot latin ang puwersa kanyak ngaglalaki. Gapoy tinagalas nga ugalim. Nagsasao ka. Anay ko. Kasla ka na husustuan. Daytoy mat! Nagalas at talaga ti ugalim. Nalalas ti ugalim, ha? Mami! Daddy! At kayo mat kayam dito likod ti balay. Kunak nunap na panan yun. Itay pa'y laasap sa pulan kayo. Wen, anak ta. Agpapaangin kami. Nagmayat meten no kasta nga kuy-kuyog kayo. Nagmayat tiriknak no makitkitak tinapintas alinangan nyo, Mami. Daddy. Tangay awan klase kita. Mabalin ka di arumwar tayo. Agpasyar tayo. Uwan sige anak. Agpakuyog ka pa'y laki ni Mamim. Saan Dua kayo amang kuyog kanyak, Daddy. Sige anak. Agrobot ka nga rodan. Tapno masapa tayo arumwar. Wen? O sige, Mami. Si katimang kuyog kinivian arumar. Apay, di mo nang nagjayin bagana. Dua tamang kuyog. Talagang awan patag ti anak mo kanya. Napat patag di babaeng ng ti anak mo. Agtal na ka.
Di mo amot isasawang. No saan anapatag ti anak ko kanya? Awanak ita ditoy. In sakripisyok ti negosyok. Gapo iti anak ko. Kat kasmat kanya ka. In sakripisyok matitrabaho ki abroad. Gapo iti anak ko. No kasta, nagpasyar dagiti talaw, abalayan. Wan abalayan. Nagsublen ti sigod apang maginibiyan nga apo ko tanya, abalayan. Wan abalayan. Kan pimig sa banayn. No pa'y agtultuloy latta ti panagagas na. Sana balay, takunamat ti doktor nga agimbag pa'y ti apo ko ta. Basta itultuloy na ti panagagas na. Wan panag ko na. Ti presensya dagiti dadakkel na ti adda amang pasarantaken kuana. Wala, sapay la kuma, tamaornos metten ti amin kadagiti agasawa. Hay, kinapuno na abalayan. Kanayon latta ti panagapada. Ilimlimod da ti panagapada. Tati amuniviyan ket nagkapyadan. Hay, una yan aya dagi nga agasawa. Okay damit, idinabiid da pa'y anagasawa. Wen nga rod Hay, jakman amo. Tauray kasano ti pamagbaga kadakwada. Isulat tamot ti aramid da abalayan. Awan ka di pa'y ni daddy, mami. Awan pa'y mat anak, napanan na aya. Kunanamat nga adaman pan nagatangan ni Jay Store. Ngam awan matan. Ay, amang ano da nasabat na anak ka istoryana, ah? Iso nataktak. Nagbayagan ngay. Pimanaw sa matan ni daddy. Pinanawan na tayo sa manan. Ah, ay isaan? Saan nga aramidan ni daddy mdeta? Ha? Adan ni daddy? Ni, nabartag ka, Jordan? Ala, ibiyan, anak ko. Sumrakan ijay silid mo. Wan? Tagsarita kami kini. Mamem, Nabartag kayo matan, daddy. saan? Basit lati. Inanam ko anak ko. Alan, sumrak ka iti silid mo. Dagbanding kami man kani mamem. Anak, Sige nga ron, daddy. Apay ang nagbartag ka si Mang Put, Jordan. ibiyang mo ko ma. Awan pakibiyang kanyak. Da saan kan nga asawa? Saan nagmutan nga asawa? Lalakiro. Si ka ati babaero. Anak ko, sigagat timang tungtung pa kanya ko. Anay ko. Dito'y Peter man na. Huston! Anya ka kadi? Mami! Daddy! Anya tararamidan nyo? Aga papa kayo kadi? Ha? Ne, saan anak ko? Saan? Naglinlinambing kami kini mamim. Awanan ka kiti itipain. Alan anak, agsublikan iti silid mo. Awan? When, Daddy? Sikati mo na ng kabil kanyak. Iso asyak di mga libas. Mami, apay anak ka sunglasses kayo dito unag ti balay? Kwa anak ko, Actor Isaac ngamin. Kadya kaya't amaakaran kayo, anak. Ha? Kita agman ti matayo, mami? Ay, isa na. Maakaran ka. Ha? Nala, ingkagdigo sanwan. Tapno saan ka amala daw iti klasen?
Noan niya launay nga minti pag-apaan nyo anak kaw. Kanayon kayo nga kinabel. Kita man talangam. Na black ayan kamanan. Basol di manugang yu tatang. Kastalatan ti aramid yaw. Agpinpin na basol kayaw. Hay, ti amo jay anak yaw. Nagkapya kayaw adadakil na. Di na laam mo alimad ti panagap apayaw. Tatang, Kahit anya ti planom, tanagaduman tadugol tarupa mo. idarum ko ni Jordan, tatang. Ipabalod ko. No idarom mo, ni Vian ti apektado. Sigurado nga agladingit no mabalod ti amana. Day tangarod ka tagbalbalin alapad, tatang. Ti anak ko. Di yun to matdangdanggan ti may balakad kada kayaw. Ti makunakit pilitin yulatan ti agkapya para iti kakaysuna nga anak yaw. Ala, tingkay tuluden ti anak mo. Ha? Sa to agasan no madamdama nagitadugol mo, anak ka. Uwan, tatang. Isumat kaya masana kayat ni mami nga ipakita ti mata na kanyak. Di na anugmat kayam ni daddy. Kaasimat kayam ni mami. Nangag ko ngamin nga imbaga ni lolo. Ilimlimod ka no da daddy kan mami ti panagapapada. Apay ngay. Kunak no pisdan. Ngamsaan pa'y matlagayam. Bay, anak. Panawan kanwan. Uray ta na itulod kan dito pagadalan nyo. Mami, mabiit man laang. Apay, anak. Mabalin ka da kitaan na kita matayo. Ikatan nyo kumati sunglasses yo. Takita dagiti dugol yo. Ha? Ni, anya dugol nga ibagpagam. Awan mat dugol ko. Adda, mami. Nangag ko amin ang nagsaritaan nyo kan ni lolo itay. Ha? Kinabil na kayo ni daddy. Sorry, mami ni. Anya tikit daw am iti sorry ngay, anak. Sorry, ngamin, gapo kanyak, kabkabilin na kayo manan ni daddy. Ha? Ilimlimad yung matkayam ti panagap-apa yo. Ti amok ngamin kat okay kayon. Anak ko, nakakaasi kayo mat, mami. Ay, adamot la basol ko. Basol mi adwa ka ni dadim. Sumarag ka iti classroom yo. Tagawid ak matanuan. Ni dadim ton timang sukon kan kainton dismissal yo. Daddy, mami, pakawanandak ko ma. Ni, apay, anyat ikidawam iti pamakawan, anak ko. Ti kayat ko ngamin kat kompleto latta ti pamilya tayo. Diyak kumakayat nga agsisina tayo. Katuan mat anak, kumplito tayo mat. Wan, ngam nabayag mat kaya man nga ilimlimad yu ti panagap-apa yu. Ha? Basol ko no apay nga agap-apa ka nagkinkin-nabil kayo latta. Ipilit ko ngamin ti panagkapyayo nga uray marigatan kayo mat nga agkapya. Anak, iso asiki, saan da ko na panunutan pa'y mami, daddy. Ha? No saan nyo na kaya tiyagdan na, sige laan. Uray saan na mapatkan ti kayat ko. Basta saan kayon nga kapag ka nagkinabil. Ha?
Diyak kaya't nga kinabil kayo latan itag na nayon. Iso ano talaga kayat yun tagsina? Aramidan yun. Nasakit man nga maklona ko na broken family ti mabangunak ka pamilya. Vian, anak, Basta dahil tilaglagi pa nyo. Ipatpatag kayo unay. Katjak kayat nga damadangran kada kayo. Iso sige. Oray saan na kompleto ti pamilya tayo. Basta saan kayo nga kinabil. Hello, Jordan. Apay ngay mawag ka? ha? Sanak ka din akailiw, Fatima? Ha? Kwa. Okay lang nga oray saan ka pa yung agaw-awid, Jordan. Awan problema kanyak. Maawatan ka matkat. Ha? Okay aklaan ditoy. Agawid ak iti mabiit. Ha? Nakalagip ka mat. Apay, nagapa kayo manan iti asawam? Kwa, basta agawid ak dita Fatima. Ha? Sige Makaamu ka, Jordan. Anyat sang sangitam Carol. Sangitam ka ti panagawi din ni Jordan iti ayan ti babae na. Sana day tatatang. Anya nga raw. Anda na si Kugan tinubyo kay abroad. Kat umadanin ti kasarda. Ha? Inalilaw nakday dyan lalaki. Pinangnamnaman naklagayam iti awan. Kahit nalabit. Nakaamirisan Tadi na kamit ngamin mabalin nga ikasar. Nakasado kamit nga raw anak ko. Iso nga awatem tigasat mo. Ipamay samkit di ti atensyon mo iti anak mo. Tapno na anayan ti panagimbag na. Fatima, sinurpresa nak Apay nga inlimid mo amasikog kagayam. No kasta, nakargaan ka di pimanawak. Ay, ladingitak. Ngam saan asika ti ama to'y sikog ko, Jordan. Anya? Sorry. Ngam ti amok, awanan namnamakin ka. Isuan na kay relasyon nak iti sabali, bayat ti kaawan mo. Anya? Isuan na saya at matay ka. Tapno maalam dagiti kagawaam dito'y balay. Kat may mayat matlaang, no iti personal ti panagsinata. Tapno makuna apormal ti panagsinata. Fatima. Kat no ti maipapan iti nagpuunan ta iti negosyo. Awan problema, itad ko ti share mo, isublik amin ken ka. Vian anak, nagsubliak anak ko. Daddy, sumrag kayo. Thank you anak ko. Ngam, apay dagita nagdadak kalabagyo. Ag naeda kon ditoy, anak ko. Tapno maasikaso ka na imbag. Uray saanan, Daddy. Please. Ha? Saan kayo nagdanakan ni Mami? Makonsensya aktumanan no agapa kayo. Kat agdinangran kayo. Diyak kaya ta mapasamak ti kasta. Ha? Kwa? Saanan anak? Jakon kabilan ni mamim. Ikarikday taken ka. Apa yan nagsubli ka? Huston Jordan, nabanuga kung agpampamarang iti anak ta. Kan may sa, namuanan ti anak ta nga agpampamarang tala nga okay. Ngam kinapudno na, gumay gayab-gab mat agurat at iti kaong ganta. Apay, awan ka din planom amang hurnos iti amin. Seryoso ka iti dayta nga ibagbagam, Jordan? Wen Carol, makonsensyaak. Gapo ka dagiti imbagbaga ti anak ta kadata. Mabainak amasyan kenkwana.
Kinapuno na. Kastamit lang ang tirignak. Masya na kiti anak ta. Ngaman niya nga rod. Talaga siguro asan na naparaburan iti kompleto a pamilya. Itulok mo nga rod asaan ang makumpleto ti pamilya tayo. Kat ni Fatima, kasano nga rodan? Nagsina kamin. Addan sa bali akadindan nana. No kasta? Agpada ta anaibati, Jordan. Ha? Kinapudno na. Uray tinobyo kay abroad. Nangasawan iti sa bali. Ngam inaklon ko ti amin. Ipamay saklatan ti atensyon ko iti anak ko. Ipamaysata, Carol. Duwata ang mga sikaso iti anak ta. Pakawanan ako makarol. Ado ti nagbasulaken ka. Kat ikarigatak ti agbalbaliw. Noan niya dagiti saan mo akayat nga ugalik. Ikarigatak nga ikatan. Tapno awan rum sa apagapaan ta. Para iti kakaiso ng anak ta. Nakasagana ngagbaliw. No lakit ni tayo kanakpay iti may sa atyansa. Karo. Sorry, mata. Pakawanan nak. Aminado akmat kiti. Sana ka perpektong asawa. Ado ti pagkurkurangakan ka. Iso ano anya amat dagiti saan mo akayat nga ugalik. Baliwak. Kat sapay kumata mapakawan nakmat, Jordan. Ay ayaten ka, Karo. Ayayatan ka nga, Jordan. Agding nulong tamang taripato iti anak ta. Mami! Daddy! Agpaiso ka din dito yung makit-kita kan mangmangag ko. Uwan anak, saanan apa naging ko na? Pudpud nun daytoy. Daddy! Wen, anak. Kat pakawanan da kami kuma. Noan yaman dagiti nagkurkurangan mikan ka iti kalabas. Sorry. Ipatpatag da kaunay. Anak. Uwan anak, napatag ka iti biyag mi. Isungay karigatan mi ti agbalbaliw. Para iti pagragsakap. Agpinatag kami kini mamim. Aginggat ingka na anak ko. Agyaman at daddy. Mami. Kunak no saanan ang maornos ti amin kada kayo. Ipatpatag kayo matunay. Kat ikararag ko kan ni Lord. Asapay la kumatag paut pa ti panagbiag tayo. Tapno adupay atawan ti panagdadan na tayo. Congratulations, Vian anak. Nakagraduar kan iti kolehiyo. Congratulations, anak ko. Ay na. Nakaadal kan. Kasla kaano la idi ubing ka. Angam ita, balasang ka na talaga. Agyaman at mami, daddy, utang ko ti amin kada kayo. Agyaman ak iti adwa sakripisyo yu kanyak. Ket agyaman at mat iti adu nga anos yun ang papaagas kanyak iti sakit ang naglabasak. Ken ti panang paadal yu kanyak, mami, daddy. Pagrebingan mi adadakkel mo dayta anak ko. Isu nga awan ti rumbeng apagyamanam. Nayat unay ti Diyos. Ta iso tinangagasken ka. Naimbagkan anak ko. Uwan, daddy. Kat apaman na makasapulak iti trabahok. Siyak tumang tulong kada kayo kan ni mami. Saan ada kami ti panunutam.
Dikit di masakbayam ti isa ganaam, anak ko. Basta kayat ko asubadan ti kinaimbagyo kanyak nga anak yu, mami. Daddy. Tumay, Bunay, Sandra, agring kayon. Aldawan, hintayon ni Juma. Dumeng, naimas pa'y lati turog dagiti anak ta. Di mon ringed, nasapa pa'y nga men. Kasano amal pa sa dagos ti trabaho iji umangay, no di tay sa pain ti mapanijay. Ala, ringa mo na kita anak ta, terya, tapaggrubwatan mi dan. Sandra, ingkatulungan ni nanang mo. Tay dasarayon, ti balon tayo. Tamangan tayo. Uwan, tatang! Umuna ka ito namangan. Tamaudi kami kaninanang yaw. Ha? Apay ngay amaudi kayo, tatang? Ay na, di kan sumanao, Sandra. Ingkakiday. At tuyan ti shot mo, duming lakay. Isyat mo mo ta. Una. Namimas di mangan. Apan tapay nga mo na iti arak ti tiyanta pa kay. Wad alakay, ado ti makan ko no kasta. Huston tinainom ta. Tamangan no maparteg ta. Ganyan, ado pa iti marami dito yung uma. Idulin mo tinabatay. Tapno adamanan isyat ta, inton malam. Wad lakay. Mala, mangan tamat nga ruda. Saan mo't nga inibus na ng di ay arak? Uwin nga rod. Di dan samot kayatin. Ibalang da nga tatoy arakan? Jak mo ah. Ramanantan samot da ito nga arak. Manong? Unan niya. Nasamit siguro day ta. Iswa kay kayat dananang kantatang ngayon inuman. Sige, ramananta, manong. Una ding. Ala, apay nga ikaman nyo da ita, manong Tumi. Manong Tuni. Ha? Inkay Jayman, Sandra? Saanin na kayat dananang day toy? Kat no inuman da ka no numalam da ita. Ala kayo, ipulong kayo. Ala, sige, ibatitan to'y arak dito'y manong. Una ding. Ulungir at talaga day Jay, Sandra. Nan, bukbukan man ba ito'y basok terya? Bakay. Awan matan, naibusan dumeng. Anya, apa nga inibos mo ngay? Sinalbag ka mo da babae. Aya, siyak tinangi boss. Kano si ka tinangi boss? Tapisan kan tupay. Nita, nakarit ka. Apay, kabalan nakatapisan, terya. Isalapay kanto pa, isang atisan tol. Ay, kastagayam. Ano ikaw? Sana mabalin na dyan makabalas Ay, anay ko! Sakayan ka madlagan na! Sige man, no makakunain ka ba? In kayo anawaan da nanong. Agam apata. Saan la asyak ah? Amin tayo. Tadyak kabaulan. O sige, agditin mulong tayo. Tumi, Bune, ingkay man kano gumatang iti arak ko na ni tatang yaw. Agbartag kayo manen? Nanang? Kat, anya ko man agbartat kami. Agreklamo ka, Bune. Aga pa kayon tumanan ka ni tatang. Wan garod nanang. Nagrigat ti aganawa. Nagdagsan kayo kan ni tatang. Nanang, nagrigat ti agtengel. Ay, agtal na kayo man. Awan bibiyang yaw iti anyaman nga ramiden me iti amayaw. Tanak da kayo laang. No anya ti bagame iso titong talan yaw. Nawatan yaw. Bayag mo dagiti anak ta na napanggimatang iti arak, terya. Ay, huwag nga rod. Ay na, linaukan daman nga tan iti bulakbol ti papanday di store. Nga man surutan nita. Sige, sapay makasyasya ako. Si kalay nga ya, uray siyak mo ta. Ala, ang kasurutan ni Dan. Agsyat tapay nga muna sa tamangan. Tamasapol amap, apan nga muna iti arak ti tiyanta. Sakbay ti nabaw. Tommy, anya nga tanuramanan ta da ito yung arak? Ha? Baka agungat da nanang kantatangay. Ibagataan na batak ti buti ah. Anya? Sige, ramanan takit di.
Naimas siguro. Daapay akay kayat dananang kantatang. Sige, bahala ka, Manong. Ngam kasat no alo katangay. Siyak ti makamo. Nalukatanin to'y arak, Tommy. Nyat inaramid mo ngay. Binitak ko ti sungo na. Ala, aramanandan, Tommy. O sige, uminom akon. Nagpait! Ramanam ka di, Manong, nagpait! Sige. Ayun, nagpait. Nagpait, Tommy. May saman pa'y baka naimasan. Sige, uminom tapay. Baka nasam iton bumayat. Sumat lang nagbayag kayo, ta nakaida kayo dito'y sirok ti mangga, Tome, Bone. Maulawak Maul-ulaw kami, nanang. Saan kami makapagna? Anyat na pasamak kada kayo? Apay nga awan karga ti arak di taabayaw. Ininumin anana. Idi kun maulaw kami matan. Anya, Ah, Diyos kayo nga ubeng. Apay nga ininom yun ti arak. Ala, umay kayo tagawid tayon. Ay na, nagloko kayo. Darya, apay anya ginadamag ka. Nabartag ka no dagat si anak yung gidalan. Pudo aya. Ha? Ay, uwan nga ron tatang. Lino katandakit din tay arak, anapandaginatang. Naitangamin kay takanayon yung abaunan dagat si ubing agumatang iti arak. Kit kastangamin ti makitkita da ka na kayo. Iso atuladan da kayo matad Tatang, Isarding yumaan ti kastang Arabi diyaw, tiryan. Ikala mabaidan. Kayo nga gasawa. Tultuladan da kayong dagat si anak yaw. Ta siyempre, kasta ti kanayon ang makitkita da ka na kayaw. saan bimot nga isursuro idang aginom iti arak? Wud ngam isulat makitkita da ka na kayon iti inandaw. Tatang, Ulitag tirya. Sardangan yaw ti kastang Arabi diyaw. Tapno saan? Hay na. Amang ano agbabawi kayo iti udi na. kontrol laang mo ti panaginom mi. Kanda kami matla nga agasawa ti agsangsango nga agin inom. Saan kami matamakibarbarkada? Wan ngam tunggal mabartag kayo. Agapa kayo. Aggubal kayo. Ay na, kababain kayo. Ayan tinaglakwa mi tilayakan abala kay. Adoy, Nay, apa nga eday to'y laang? inggatang ko, niti nga karton nga arak, ti daduma. Ha? Nangina ti arak, ija store. Iso aging mulpi ako, ni ili. Nasayat nga ron. Tapno ditan baunan dagiti anak ta. Awan dagi jay nga ubing. Inuman da, tigatangan da. Sandra, napanandamanong mo. naglibas da, tatang. Anya, napanandaman ay. Ijay karayan, tatang. Ay, nagloko da gadya, manong mo. Sursurando da na. Makaramandan tumanan iti bao. Apama na sumangpwet da. Inala dati may nga arak yo. Anya, nakitam? Uwan, tatang. Binalkot da iti papel. Anya. Nabanuga ka nagarado. Uwe siya nga ron. Ay na, nabanugak mo ta nagparaspas. Ang sa nabali tanda agas ta. Ha? Ay, wala niya. Mangiwar ka nga rodan, iti pagsangwan ta ba kay? Agsyat tamang kiday, pangikat iti barnaw. Uwan, mabitlahan tayo nakadawon tayo inluto kapulutan ta. Dagadubo ak iti paltat. Ay na, wow, nagimasin ti pulutan ta ba kay? Una, tapno nagtangag shot lakay. Mala, rugyan ta nga rodan, dagsyat. Teriya, puno ay kinuldin ni Danyo ti patong mo, hindi napan kay Jay Star. Ha? Nagkunamat kan ka. Palso day dadamag. Naglibak ka ba lang, ampang. Imbagada nga ron kanyak. Agdal na ka.
Saan nakakinulde ni Danyo? Siga kindi kinidayam ka nun ni si mga ampang. Oh, di mo yaw awan di saritaan, Tirya. Sarampiting ka mo. Sika ti sarampiting. Sika! Nita, ipapilit mo gaya pa. Ano ikaw? Apay nga, tapis ka nga eh. Anay ko. Ay, tibok ko. Dinakputan na. Ibusak na ang rag-abok mo. Nasayatad na kayon. Naggapuan nyo, Tommy, Bone. Napan kami naglangoy iday karayan nanang. Apay, kasta tilang ayaw. Agad arak kayo manan? Bitin tininong may ijay karayan, nanang. Arak yaman kidi. Maulawak nanang. Ay, una yung dagitoy nga ubeng. Ay, nasakit ti ulo mo't dagitoy. Lakay, nagbiit ti pa naglabas ti panawanan niya. Uwin nga raw, Tirya. Bakit kinlakaitan? Wan, babarumat tanda Tommy kan Boni. Balasang mitin ni Sandra. Hun nga ron madamdamag pamilyadan. Uwin talaga akasta. Ay, wag. Ada kwartam dita. Ingkaman kumatang iti arak. Aginom ka pailaan ay hakat aguy-uyag ka lang nga rin. Isot agas na. Halan, may sabuti lang. Agudwata. Awan ti aginom iti arak. Nanang tatang. Bakit kan lakay kay lagarudan? Day tapay la arak ti amuyaw. Sardengan yun ti kasta abisyo yaw. Bakit kan lakay kayon? Agbalbaliw kayo kumamatan. Sandra, Di kayo mapangumatgatang iti arak, nanang, wan anak ko. Sige, tagluto akpay. Kasanungay dumain. Paritan na tamutan ni Sandra ang anak ta. Ay, aglibas na. Intagsyat, iji istaw. Ayan din nalaing nga inam, Sandra. Ano na? Nabartak kayo man ang tatang. Kunakmat asaan kayo nga ginom. Ayan tayo nalaing nga inam, kunak. Diyak amo Da kayo matinagkuyog arimwar. Naglibas kayo nga rod. Pinanawan na nga raw sa inapanak. Tinapis na manan di inam. Ala, sumar kayon. Unay matikas na nga aramid yun. Di yung lamay ikat tikas na nga aramid yun. Bakit kan lakay kayon? Ngam kayo pailaan. Ay! Ha? Ay! Rumuwar ka di ta, tagisparing ta. Agubal ta! Sinalbag ka lakayan! Nasayad na si Mang Batgan, Tirya. Umasinag ka rin daw. Dito di pagisparingan ta. Gusto na itan tatang. Sikat yung masinig ditoy! Takrot! Bakla! Sana ka bakla? Sika siguro ati tumboy. Tumboy abakay. Tumboy kaya ma! Sa kayan ka kaya! Gusto na itan! Nanang, tatang! Anay ko, anay. Nagsakit ni bagbagay ka. Nakariing kayon. Nagsakit intero nga bagay ka, anak. Kasano adi agsakit? Kat naggubal kayo manan kinitatang idinabartak kayo. Ayan ni Tatang Mau. Nakaturog pa'y. Ingkariinganan, tapakan naman. Kaasimat, sa payaguy-uyag. Masyanak ijay amam. Nakasingsingpat kayo mat no saan kayo anabartak. Nakalalailo kayo kinitatang no limpyo kayo. Ngam no nabartak kayo, aggubal kayo. Alan, di kan agsermon, anak ko. Ingka kidiringan ni Tatang Mau, tapakan naman.
Wan nanang. Oo! Asino ito kumalit? Ha, Sino dayjay? ni Manong Tumi mat. Nabarbartak manan asimang put. Upat nga aldaw nga awan dito'y balay. Italang agawid, ngam nabartak pay. Mala, ingkasabtan ta si kasumji kabsat mo, anak ko. Kurang tininom ko. Tumi, anak ko. Isardag mo kumantiag bartak. Kasanungay nga damangayat ken kaabalasang no kastamot akanayon. Kita man talangam na di ka nagsuksukat iti manong nga aldaw. Naduldulpet ka. Uray man. Awan bibiyang dimili. Ay, payakasta ka, Tumi, anak ko. Indadakil mo matan ti kina-er-er mo. Kasi nga ngayon, imbagbagat mo, ti kinarar mo. Ha? Nakayumot lang kinitatang, di nakasurwan mi agbarte. So di kayo man kundi bagbaga, ta saan nyo abagay? Silang adinggal. Tumi! Agring ka. At dantino unang anak ko. Ay, bunay, di mo disturbon ta kabsat mo, tamat maturog. Awan ka abak. Isu aringag. Ay, nainton ko nagdinanog kayo manan. Kasta nga rod ti kayat ko mapasamak. Hoy! Tumi! Agring ka kunak. Hoy! Iyakamatan bone, disturbo ka mat. Ay na! Apay kagdano ko na eh. Uston! Uston kunak! Uston! Nanang, ni tatang, natalimu daw. Marigatan nga agangas. Anya! Ay, umay kayo! Tulungan tayo, ti amayo! Duming asawa kaya! Ay, apay alinibasan na. Apay nga ibatinag. Ay, apay abinalo na. Apay nga ingkalang na. Awanan ni tatang. Nanang. Awan nga ro. Nakarjak arrest ka no, ti amayo. Aklunan tayo na, nanang. Di kay unay aglad-ladingay. Awanan, tiragrag sa ko. Tanatayan ti amayo, anak ko. Makarja ka rin sa kumamatan. Tapnodwa kami na may lungon. Ay! Naitabunan ni tatang. Mangan kayon Manipod na lamayan ni tatang. Di kay nang nangan apulos. Biskwit lat kinkinan niyo. Awanan, bibisin na. Pilitan niyo ti mangan Jack, mapilit. Wano, arak ti kayat yaw. Saan? Manjakon. Awanan ganas ko nga aginom. Tawang batan ti amayo akasyat ko. Rumbeng lang isardang yun ti arak. Tapno saan kayo nga agsakit. Kitaan nyo ni tatang. May isa ti arak arason. No apay ang nagsakit. Wan, manjakon. Agbalbaliw ako, anak ko. Sandra, nagseldo kan? Wan, ngam inggatang kun iti bagas. Yan, ikanak man nga dati limagason. Inggatang ko nga rudan iti bagas. Kun ada binayadak nga utang ko. Gat, awan na batin, kasda? Awanan Manumat lati swildok iti pagpapaayak a bakery ngay. Awan pa'y karas mo. Nagsweldo ka, mangilasin kon adagos iti para kanyak na awatam. Sumapul ka ngamin mat iti trabahom amanong. Pati pagbisyong, dawatom pa'y lakanyak. Di ka man kasla siguro, si Cassandra. Tapising ka na
Makauman ti kastoy. Siyak amin ti ag problema iti maigatang iti masapsapol iti balay. Di umat amo ti tumulong kini Manong Buni. Mabambanog ako. Kasta, addan nobyo, manak ko. Diyak pa'y kumaaklonan ni Brendo anobyo. Ngem mapilitan akon. Tapno agkasar kamin. Kat kalpasan ti kasar, pumanaw kamin dito'y balay. Anya, Ladingitak nga ibaga, ngem mabambanog akon. Tila pagsa-sideline akon. Tapno manayunan laang ti sweldo. Tapno adala igatang tayo iti kanan tayo. Kalpasan na, tas jay pa'y ti aramid dagiti kakabsat ko. Kanayon dak apagsasawan no awan maitid ko akwarta kadakwada. wan na road. Di na mo lang ngamin sumapulan iti panggedanda. Uwan nga rod, nagdadakkel da akarne. Ngam nagsasadot da. Day tala agbarbartak ti amuda nga aramida. Nanang, kwarta man. Ta, pangalaak nga iti kwarta kanak ko. Kawam matrabaho. Sa anak mga agpinpensyon. Di kay di mawat ka ni Sandra ya. Dakkel sa tisweldo dya sama na. Mabain na ka dumawat iti kwartada. Pagbainan niyo kahit anak yung ni Sandra. Ala, kay dumawat. Oray lima gasot lang. Agunay kayo na. Ala, darasin niyo. Oras siya. Idawatan dakmat na lang. Ay na, mabainak. May isa. Pang kayo kilin. Sa ribo, tidawatan nyo. Sag 500 kami kinitukmol. Ha? Hoy, sino di awagam ititok mall, ha? Kasi ka. Sino pa ila ko ba? Luko ka. Anay ko, pinagsipangon ko. Ay, gusto na ikan! Di kayo managubanan! Gusto! Ala, gusto day ta pa nagsangsangit yun nanang. Agnaad kayon dito'y balay. Saan kayo nga agawid iti balay? Kasi matdag iti kakabsat mo, no panawak iday jay. Nagdadakkel da akarne. Sumapul da iti panggedanda. Kanayon da kayo matlaabog iti balay. Isu adito'y kayon. Ang mga noong tandak no dyak agawin. Basta agtalinaad kayo dito'y balay. Inakalaan dagiti kawasyo. Ta dito'y balayan ti pagnaadan nyo. Anak ko. Ala, gusto nanang. Awanan ti mangriribok kada kayo dito'y. Agyaman akin ka, Sandra. Naimbaglakit din. Ta saan ka timulag ka dagiti kakabsat mo. Ha? Basol mi iti day di amam. No apayakas jay da tumikan bune. Tinawid da kada kami ti kasjay nga aramid da. Ti kanayon da pa nagbartek. Kat no mabartek dan, agkupal da na doa. Kasjay kami nga min ide iti day di amayo. Anak ko. Ala, saan yun apabasulin ti bagiyo nanang? Addan nakam damanong, amudan ti nasaya at kun saan. Kan kanayon yung matida abagbagaan. Wana, hanggang di na matungtong palan ti bagbaga kadakwada. Isu nga ron nga baybayan yun. Agnakam danto, nanang. Nanang, damanong, intaray da ka no iji ospital. Anya, apay, anyat na pasamak kadakwada. Nakibuksing da ka no. Kat isuda tinapuruan, pinagtutulungan da ida. Anya. O anya, agbartek kayon tupay, Manong Bune, Manong Tome. Kulak, mataas ako. Oray siya. Naimbagtad da nang itaray kada kami iji ospital. Sardengan nyo ngaminan ti panagbarbartek yo, anak ko. Agbalbaliw kayon. Grabe ti pan nakabugbog yo. Isong agnakam kayo kuman. Tamay kadwa biyag yun da ito'y. Una nang, ikarigatak balbaliw. Oray siya, nanang. Ikarigata ko naliklikan ti arak.